Fideo adolygu cwestiwn arholiad Tygau. Mehefin 18, haen uwch 11, cwestiwn 8, a haen canol cwestiwn 17. Lluniadu geometreg. Y cwestiwn. Mae linell AB wedi thynnu isod. Mae'r pwynt P uwch law yn linell AB. Mae P wedi lleoli mewn rhanbarth lle mae P yn agosach at y pwynt A nag at y pwynt B. Mae ongl BAP yn llai na'n unhafel i 60 gradd. Mae AP yn fwy na'n unhafel i 6 cm. A gan ddefnyddio pren mesur a chwmpas, lluniwch llinellau ac arcau addas i gynrychioli'r amodau hyn. Rhaid i arcau'r llunio gael ei ddangos yn glir. Tywyllwch y rhanbarth lle mae'r pwynt P wedi lleoli. Felly meddwl. Rhoddir 4 amod ar gyfer y pwynt P. Yn cyntaf, bod P uwch law y linell AB. Wel, os dim angen gwneud unrhyw luniadu am hyn. Wedyn mae pob un o'r lleill yn rhannu'r plan lle mae AB i fewn i ddwy ran, yr un sy'n cynnwys P a'r un sydd ddim yn cynnwys P. Y peth cyntaf i'w wneud yw darganfod y siap geometregol sy'n rhannu'r plan i fewn i 2 ar gyfer pob un o'r amodau yna. Gallwn addo pob un o'r rhain i'r diagram. A wedyn gallwn ni benderfynu ba ochr i P mae P yn mynd i fod ynddo a nodi'r rhanbarth ddi-angen. Dyna beth ni'n mynd i wneud. Bydd P yn y rhanbarth sydd ar ôl a gallwn ei diwyllu. Gallwch chi weld yn gweithio nawr. Felly, yr amod cyntaf, mae P yn agosach at y pwynt A nag at y pwynt B. Ar gyfer y siap hyn, bydd y siap ranedig yn nodi'r holl bwyntiau sydd ar un pellter o A ac o B. A bydd hyn yn linell sy'n perpendicular i'r linell sy'n cysylltu'r ddau bwynt. Hynny yw, ar ongl sgwâr iddo. Mae'r bonws cyntaf ar diwedd y fideo yma yn dangos sut i wneud hyn yn dda. A mae'n haws lluniadu hyn ar y diagram gyda 2 ran o gylch, 2 arc, sydd gyda'r radiusau hafal. Mae'r radiws neu fod fwy na hanner pellter rhwng y pwyntiau. 2 ran o gylch o'r pwyntiau penodol a cysylltu'r croes doriadau. Efallai bod ni wedi sylwi bod bob un o'r lluniadu ar gyfer y 3 amod yn defnyddio ran o gylch yn dod o'r canol A. A gan bod yr amod olaf yn gofyn am gylch radiws 6 cm, gallwn arbed amser wrth ddefnyddio hyn ar gyfer pob amod. Felly dyna beth ni wedi wneud. Felly o'r pwynt A, tynnu arc cylch sydd fwy na hanner ffordd, a o pwynt B, tynnu arc sydd yr un radiws, a lle mae'r ddau yn croesi, ni'n tynnu y linell doredig. Hwna sy'n mynd i rannu'r plan yma mewn i 2 ran. A mae'r llinell yna yn yr un pellter rhwng A a B. Felly dyna'r lluniad gyntaf, a mae fe ni wedi gwneud yn 6 cm. Yr ail un, ni angen BAP, yr ongl rhwng B i A i P, wedi canoli yr A i fod yn llai neu'n hafel i 60 gradd. Felly, ar gyfer hyn, bydd y siap ranadwy yn dangos yr holl pwyntiau P lle mae'r ongl yn hafel i 60. Hwna bydd yn rhannu'r plan mewn i 2. Llai na 60 a fwy na 60. Golygir hyn bod angen lluniadu ongl 60 gradd uwchben y linell AB gyda'r fertig y cornel ar A. Felly, ar A mae gyda ni y radiws yn barod. Mae gyda ni arc gyda radiws 6 cm canol A yn barod. Nawr, adio arc arall gyda'r un radiws, a'r canol bydd y croes doriad gyda'r linell AB, sef y pwynt yma. Felly, o'r pwynt yma, ni'n mynd lunio arc arall gyda'r un radiws. Felly, o fan hyn, yr un radiws, byddai'n diweddu lan ar A, ond byddai'n croes dorri lan fan hyn. Felly, pwynt canol yr ail arcyn
yw le oedd yr arc cynta yn croesi'r linell AB. Felly mae gyda ni nawr arc orange, bach. A wedyn tynnwch linell i cysylltu A gyda croes doriad y ddwy arc. Felly dyna ni, a bydd yr ongl yna yn 60 gradd. A mae'r ail bonus ar gyfer y fideo yma yn dangos hyn yn dda. Felly mae gyda ni ongl 60 gradd, llinell sy'n mynd i rhannu y plan mewn i fwy na 60 a llai na 60. A'r darn ola, bod AP yn fwy na yn haflu 6 cm. Felly ar gyfer hyn, y siap ranadwy bydd yr holl bwyntiau P lle mae AP yn 6 cm yn hafal i 6. So hwnnw sy'n rhannu'r y plan mewn i ddwy ran. Felly golygu'r hyn gylch radiws 6 cm canol A. A mae'r arc yma gyda ni oddi ar yr un o'r lluniadau blaenorol. Felly dyna'r arc oedd gyda ni i ddechrau. So byddai'r ardal yma o'r plan yn llai na 6 cm a byddai'r ardal yma yn fwy na 6 cm. Felly, dyna'r llinellau rydyn ni wedi lluniadu mor belled. Pa ran ydyn ni angen? Mae angen i ni feddwl pa ochr o'n llinellau ranedig rydym angen i roi P. Wel, mae well gyda fi nodi pa ochr ydyn ni ddim angen, felly gallwn ni roi P yn y ranbas sydd ar ôl. Os byddech chi'n lliwio mewn y ranbas sydd rydych chi angen, bydd rhannau wedi lliwio mewn dros y lle i gyd. Ond os ydych chi'n nodi pa ochr chi ddim angen, dim ond y gap bydd ar ôl bydd le byddwch chi angen. Gallwch chi weld hwn yn gweithio nawr. Felly, agosach at pwynt A na pwynt B sydd gyda ni gynta, a hwnna y linell oedd yn rhannu'r ddwy, hynny yw y linell yna'n pwyntiau cytbwys rhwng A a B, felly ni angen chwyth o'r llinell vertigol, felly ni ddim angen yr ochr dde. Felly ni'n mynd i gael gwared o'r ochr dde. Wedyn, yr ongl yn llai na 60 gradd. Yn ongl ni'n 60 gradd oedd hon, felly llai na 60 gradd yw ochr yma i linell sydd wedi oleddu. Yr ochr ni ddim angen yw'r ochr ni wedi lliwio yn wyrdd. Felly'r ochr yna ddim yn llai na'n ein hafel i 60. A wedyn y tu allan i'r arc cylchol yw y pwynt ni ddim angen. Ni angen y pwyntiau tu allan i'r arc cychwynnol, sef ni angen pwyntiau fwy na 6 cm, felly ni ddim angen y pwyntiau tu fewn yr cylch cylchol. Felly un ran sy'n ar ôl gyda ni, sef y ran sydd wedi lliwio yn llwyd yma. Felly ni'n gallu gosod yn pwynt P ni tu fewn i fanna. Y diagram yn llawn, felly dechreuon ni gyda'r linell AB, tynnon ni'r arc 6 cm, wedyn tynnon ni'r arc, felly ni ddod nhw gyd lawr, yr arc 6 cm canol A, yr un cynta yn goch, wedyn llunion ni arc yn wyrdd, canol ochr draw y llinell, ar un radios, felly oedd arc 1 a arc 2, ar un radios, felly y pwyntiau rhwngddyn nhw oedd yr rhaniad, oedd yr un pellter rhwng A a B. Felly hwnna oedd llinell 3, hwnna'r un pwysig fyna. A mae'n bwysig bod bob arc yn glir gyda chi. Wedyn, nodi croesdoriad yr arc gyntaf, llinell AB, felly o fan hyn, o'n i angen gwneud yr ongl 60 nawr, os chi'n cofio. Felly o'r pwynt 4, o'n i'n lluniadu arc, yr arc 5, gyda canol pwynt 4, felly oedd hwnna nawr yn 6 cm hefyd, felly bydden ni wedi gwneud triongl hafel ochrog fyna, fel welwch chi'n nes ymlaen, a ddyn ongl 60 gyda ni fyna. Wedyn,
nodi'r croesdoriad a llunio'r y llinell 7 i fyny trwy'r pwynt 6 yna. Felly dyna beth dyle fod ar eich llun chi, yr arcau, 3 arc a y llinellau toredig. Deunydd bonus. Y linell sy'n cytbell rhwng 2 bwynt, yr un pellter rhwng 2 bwynt. Er mwyn darganfod pwyntiau sy'n cytbell rhwng 2 bwynt penodol, gallwn lunio cylchoedd gyda'r un radiws a chanol y 2 bwynt penodol. Fel chi'n gweld, os yw'r cylchoedd yn croesdori gilydd, mae'r linell sy'n lawr y canol rhwngddyn nhw yr un pellter o'r 2 bwynt glas sydd gyda ni. Mae'r myna le byddant yn croesi gilydd yn gytbell o'r 2 bwynt penodol. Gwelwn bod gyda ni linell syth sy'n perpendicular i linell sy'n cysylltu'r 2 bwynt penodol. Y llinell byddai'n dod ar draws y canol yna. Mae'r linell coch a gwyrdd yma, yr un pellter ac yn perpendicular, yr un pellter o'r 2 bwynt ac yn perpendicular i'r linell byddai'n croesi nhw. Llunio ongl 60 gradd yw'r deunydd bonus nesaf. Ni weld os dyw hwn yn gweithio. Mae'r fideo mynd ar gwahanol pes i beth dwi'n siarad. O'r gorau, mwyn llunio ongl 60 gradd, dechreuwn drwy adnabod bod 3 ongl hafal ochrog hefyd yn un hafal onglog. Gan bod yr onglau mewn triongl yn adio i 180, mae bob ongl yn dreian o hyn, hynny yw 60 gradd. Felly gallwn lunio triongl hafal ochrog i gael ein ongl 60 gradd ni. Mwyn gwneud hyn dechreuwn gyda pwynt wedi mestyn i wneud llinell a llunio arc o'r pen cyntaf i'r ail pen gyda'r un pellter. Wedyn nodi le mae'r arc yn taro linell, bydd hyn y pellter penodol o'n pwynt cychwynnol ni. A ni'n gwneud yn 6 cm ac hwnna beth oedd gyda ni ddechrau. Nesaf, rai pigen yn y cwmpas le mae'r pwynt yn croesi lle nodon ni yn gynnu ar un radiws mwyn croesi'r arc gynta. Felly'r un oren. Wedyn, nodi lle mae'r pwynt yn croesi'r arcau, lle mae'r 2 arc yn croesi, a cysylltu'r pwynt yma i'r pwynt cynta, a bydd hwnna yn 6 cm. A chi'n gweld bod yr ail un hefyd, yr ail linell yma yn mynd i fod yr un pellter o'r pwynt gwreiddiol. A bydd hyn hefyd yr un pellter penodol oddi wrth yn ail bwynt, felly mae gennym triongl hafal ochrog. A triongl hafal ochrog yn creu onglau 60. Felly ongl 60 gyda ni.